fastest way to grow. Pawlpi zong pung khang ngiat maw, nau no i neih pen. But it shouldn't be the only way. A yang tua bek hi, tua bek a khang hi lo ding, bel thupi a dang a zong khan ding zong thupi lai maw. So this morning, Lek and his wife have a little baby, Mang Tawi Wang. Thang Lek le Nu Man Bawi te nan Man Tawi Muang. Nei om an Muang. Man Tawi Muang. Tawi Muang. So we're gonna ask them to come up front. We're gonna pray for the baby. Now, Lek told me last night, so I didn't have time to prepare all the things that we prepared for them. Nidang a i gel ngei, i vaihawm ngei dan a, kivaihawm man lo, tuni Lek le hoih tak a ngawp thei vat, ahih ciang a kivaihawm vat hi na. A thu teng ka na dam ahi. And he said it was okay that we can give him later. In tua a lai teng pen nong piak kik ning senpi lua hi ci-in a pa in a thukim mahmah hi.